Agrafer un film pare-pluie en bas de pente pour évacuer les possibles infiltrations d'eau accidentelles dans la gouttière. Pour optimiser les performances de l'isolant Triso Super 12, il est indispensable de prévoir une lame d'air immobile d'au moins 2 cm entre la volige et le dessous de l'isolant. Pour cela, choisir des tasseaux de section 40-45 mm minimum. Fixer horizontalement un premier linteau en bas de pente sur la sablière. Fixer verticalement les lithos par vissage ou cloutage au travers de la volige, au droit de chaque chevron sur toute la surface à isoler. Fixer ensuite des lithos tous les 1,50 m en partant du litho de la sablière en bas de pente et reproduire l'opération jusqu'au faîtage en veillant à ce que la dernière côte soit inférieure à 1 m pour assurer le recouvrement au faîtage. Pour maintenir l'isolant Triso Super 12 bien tendu entre deux lithos, il est conseillé d'intercaler un autre litho de même section afin d'éviter que l'isolant n'entre en contact avec la volige. En commençant par le bas de pente, déroulez l'isolant à l'horizontale en prenant soin d'orienter la languette adhésive en direction de la sablière. Agrafez le haut du lait tous les 15 cm. Retournez le bas du lait pour créer un ourlet qui doit chevaucher le film pare-pluie sur 10 cm environ. Bien tendre l'isolant lors de la pose. Agrafez ensuite tous les 5 cm. En périphérie du Triso Super 12, prévoir un ourlet de 10 cm environ. Bien tendre l'isolant avant l'agrafage tous les 5 cm en rive. Déroulez le deuxième lait. Veillez à bien mettre le scotch d'étanchéité vers le bas de pente et orienter vers la volige. Agrafez la partie haute du deuxième lait tous les 20 cm sur le litho. À la jonction des deux laits horizontaux, bien relever la languette de recouvrement adhésive, puis agrafez les deux laits superposés tous les 5 cm. Retirez la protection de l'adhésif du lait supérieur, puis rabattre et maroufler la languette de protection sur le lait inférieur afin d'assurer l'étanchéité à l'eau. Prévoir un retour de 10 cm au moins sur les chevrons de rive et agrafer l'isolant tous les 5 cm. Posez les laits suivants de la même façon. Respectez la continuité de l'isolation au faîtage. Pour parfaire l'étanchéité à l'air et au ruissellement d'eau accidentelle, marouflez soigneusement l'isodésif au droit de la jonction des laits, à la périphérie et en bas de toiture. Fixez des contre-lithos de section 60-40 mm minimum au droit de chaque chevron pour assurer une lame d'air au-dessus de l'isolant Triso Super 12. Enfin, fixez des lithos 20-27 mm perpendiculairement au contre-lithos comme support de couverture. L'écartement de ces lithos est fonction de la nature des tuiles de couverture choisies.